Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Studiyamızda Save ATR marafonı çerçivesinde Ana tili kününe bağışlanğan marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Müslim Ümerov çalışamız. Selâm aleyküm, sayğılı diñleyiciler, selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Sizler içün bizler Gülsum hanımnen bu bir saat devamında laf etecekmiz ve maña köre bizler meraqlı ve gençlerge müim olğan mevzularnı köterecekmiz. Ne içün bu künü, bazarertesi kününde, çünki tünevin aslında bütün dünyada ana tili kününe bağışlanğan kün edi. Sizlerni, sayğılı dostlar, men bu kününen hayırlamağa isteyim ve eñ güzel tilekler Maña köre, bizler kene bizim ana tilimizde laf eteyik, işte, böyle tilekler olsun. Şimdi sizlerge aytmağa ister edim, eger de sizlerde sualleriñiz ya da bir de bir istekleriñiz olsa eger, keliñiz bizim Skype-qa telefon açıñız, atr noqta tv, siz şimdi ekranlarımızda Onı köresiz, nomerlarımız da bar. 0 73 419 41 58 Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa ve sualleriñizni Müslim meslekdeşim aytqanı kibi seslendirmege imkânıñız bar. Men şunı aytmağa isteyim, sayğılı dostlar, men aqiqaten de mına Qırımtatar tili marafonına ötkerilgen bu künde ve bu marafon çerçevesinde qırımtatar tiliniñ bu kün ne qadar çoq inkişaf etkenini sizge añlatmağa ve aytmağa ister edim. Nasıl qırımtatar tiliniñ halqara seviyede çeşit türlü muvafaqiyetlerge, çeşit türlü medallerge, bilmeyim, çeşit türlü böyle qazançlarğa saip olğanını añlatmağa ister edim. Ya da qırımtatar tilinde ne qadar çoq kitaplarnıñ derc etilgenini, qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilmesi içün, yahşı ögrenmesi içün çeşit türlü daa güzel böyle modernizatsiya şekilinde yapılğan programmalarnıñ tizilgenini añlatmağa ister edim. Faqat, ne yazıq ki, bugün biz öyle şaraitlerde bulunamız ki, bularnıñ iç birini tamamı ile soñuna qadar yaptıq dep olamayım. Ne yazıq ki. Çünki bugünde-bugün bizim bulunğanımız şaraitler içerisinde vaziyet şunda ki, qırımtatar tilini, tili dünyada ğayıp olğan tiller sırasına kirmekte. Ve mında müim olğan sual, ne içün? Bizmi bir yañlış bir şeyler yapamız? Bizmi yeterli qadar bir de bir areketlerni yapmaymız? Ya da bizlerge bu areketlerni, bu faaliyetlerni yapmağa imkânmı berilmey? İmkân berilmese, kim tarafından bu imkân berilmeli? Tilniñ inkişaf ettirilüvi içün birinciden bizdenmi areket körünmeli ya da devletniñ destegi olmağanı sebebindenmi bizim tarafımızdan bu imkânlar körülmey? Bu ve diger bir çoq suallerni biz bugün bizim marafonımız çerçivesinde laf etecekmiz ve hususan men şimdi Amdi Geraybaynıñ laflarını hatırlayım. O, özüniñ şiirinde ayta edi ki, bizni coymaq istegenler tilimizni ve bizni coymaq istegenler bugün maqsadına irişmey, dep ayta edi Amdi Geraybay. Men ümüt etem ki, aqiqaten de olar bugün bu maqsadqa irişmey. Faqat olğanlarnı baqar ekende, şübeler, ne yazıq ki, bir çoq. Nikolayevlar, Romanovlar bizni yoq etmege istegenler, amma bizler keliñiz bizimkilerge, qırımtatarlarğa söz bereyik. Şimdi bağımızda bizim musafirimiz Aqmescitten bar, onıñ adı Ridvan Halilov, er kes onı bile, ATRniñ sabıq baş müdiri. Bir çoq onıñ böyle güzel, oña Bir çoq güzel sözler aytmağa mümkün. Selâm aleyküm, nasılsıñız, Ridvan bey? Selâm aleyküm, Ridvan ağa. Atta menim ocamnı bile bağladıñız, çünki ATR telekanalına ilk kelgenim vaqıt meni jurnalistikağa, Saba erte programmasında bu bütün hususiyetlerge ögretken insan, Ridvan ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, Müslim, aleyküm selâm, Gülsum, pek memnünim. Aa, Gülsum baya, baya çoq başladı laf etmege Kiyevde, bunı aytmağa isteyim. Siznen o qadar çoq laf etmegen edik, degilmi? Çünki bizler ana tilimizde laf etmege kerekmiz ve güzel misali Gülsum hanumdır. Ridvan bey, tünevin Qırımda marafon ötkerildi, ana tili kününe bağışlanğan QTV, yani Crimean Tatars platformasında. Menim birinci sualim böyle olacaq, tünevin bu marafon siz içün nasıl keçti ve. Bir de bir, belkim, güzel fikirler kelgen musafirlerden eşitkendirsiñiz, bizlernen de paylaşıñız. Doğrusını aytsam, endi böyle marafonlar, em de bizni daima seyir etken seyirciler pek yahşı bileler, on, on beş yıldan ziyade ötkerile, daima bu künü, Halqara künü, bizler böyle bir tedbirlerni keçire edik. İşte, tünevin de buña bağışlanğan mına QTV kanalında, YouTube'da bu adet, işte, mümkün aytmağa, devam ettirildi. Ve daim olğanı kibi meraqlı musafirler keldi. Elbette, çoq farqlı, amma müim fikirler bildirildi. Lâkin, menimce, aynı zamanda belki marafonlarnen beraberlikte başqa bir yollarnı qıdırmağa kerek. Ve ziyadece biz birinciden bizim yaş nesilni, gençlerimizni bu işke, bu mevzuğa yaqınca celp etmege kerekmiz. Mına nasıl bu usullar olur? Men şimdi böyle aytmağa azır degilim, amma bu yönelişte mıtlaqa tüşünmek kerek. Ve endi ziyadece mına gençler, ana tilimizni bilgen gençler, ana tilimizge yaqın olğan gençlerimiz bu aqta bazı bir areketler, yañı bir leyhalar, menimce, teklif etmege kerek. Mına bu aqta tüşündim men tünevin marafonda, çünki men bilem, bizni daima seyir etken insanlar seyir etti. O insanlar sağ olsun, olar daima bizlernen beraber. Lâkin mesele şunda ki, olar ana tilini bileler, olar ana tilinde laqırdı etmege tırışalar, olar öz qorantalarında balalarğa onı aşlamağa areket eteler. Bizge ise bu şeylerni yapmağan insanlarnı, mına Gülsüm şimdi balaban bir sözler ayttı, mına bu şeylerni yapmağan insanlarnı celp etmege kerek. Gülsüm doğru ayta, akimiyetmi, töpedenmi bir areketler kerekmi, bir qanunlar? Yoq, bir şey kerekmey töpeden. Aslında siz tünevin bir çoq adamlarnımı celp ettiñiz diktantqa? Böyle sizde köstergiçler barmı? Gençlermi daa çoq qoşuldı bu online diktantqa, yoqsam kim? Esli başlılar. Ebet. Men, men añladım. Bilesiz, doğrusını aytsam, men bu diktantqa öyle yaqın alâqam yoq, çünki bu meseleni Elmaz hanım Qırımlı ve Nariman bey Celâl, olar beraberlikte, Nefes teşkilâtı bar bu yerde faaliyet köstergen, yaşlar, gençler bu meseleni ortağa çıqardılar ve endi üçünci kere diktant yazıla. Amma Elmaznen laf ettik işte efirde, o ayttı, tahminen mına keçken sene üç yüzge yaqın insan iştirak etken bu diktantta. Bu sene olar endi, şimdi men bellesem daa raqamlarnı bilmeyler, amma öyle ümütler bar edi, işte belkim bu raqamdan da ziyade olur dep. Amma ne qadar ve yaşlarmı, esli başlılarmı, nasıl insanlar, yazıq ki, mende öyle malümatlar yoq ve şimdi dos-doğru iç bir şey aytıp olamam. Ridvan ağa, siz ayttıñız ki, qırımtatar tilini ögrengen, yani onıñ inkişaf ettirilüvi içün faaliyet yürsetken insanlar ekseriyetnen bu, işte, zaten bu tilini bilgen, bizlerni seyir etken ve ilâhre insanlardır. Yani bu insanlarnıñ ögrenmegenlernen qıyaslanğanı vaqıt miqdarı azcamı, çoqçamı? Gülsüm, ebet azca, menimce, em de pek çoq azca. Azca da degil, pek az mümkün aytmağa. Mına böyle. Çünki mına bir üç ay oldı men mektepte çalışam şimdi. Rus mektebi, ana qırımtatar tili ve edebiyat derslerini berem. Ve doğrusını aytsam, vaziyet pek ağır, havflı, bilmeyim daa nasıl. Ağır ne demek, misallerni ketire bilirsiz? Misaller, mına sınıfqa kelesiñ, kiresiñ, aytasıñ, Selâm aleyküm, adıñ ne? Seni tek mına yedi-sekiz baladan tek bir bala añlay. Yedi, sekiz, doquz bala sınıfta. Aleyküm selâm, aleyküm degende, aleyküm selâm er kes bere. Amma adıñ ne degende, bir-eki bala añlay. Em, Ve em bir bizde danesi aslında, cevap berip ola. Bağışlarsız, Ridvan bey, em bizde, yani endi mektepni bitirgenler degil de, universitetlerni endi bitirgenler, qırımtatar tilini bilgen. Em de sizlerde, eminim, böyle, şimdi barmı, yoqmı bilmeyim, amma bar edi böyle şey, bizler, medianen oğraşqanlar, şimdi ekranğa kirip qırımtatarca laf etemiz, bir-birinen serbest. Soñ efirden çıqamız ve kene rusça ya da ukrainaca, ne bileyim, başqa tillerde laf etemiz. Belkim, devletten degil de, özlerimizden başlamaq kerekmiz. Doğru, doğru. Pek doğru aytasıñ, Müslim. Atta Gülsüm da bile, yazıq ki, amma kimerde bizde saba erte de redaktsiyasında da öyle edi. Biz Amma bizde anda ceza bankası bar edi, Ridvan Ceza ağa, bar edi. hatırlaysıñ? O güzel şey. Amma kene zorluqnen yapılğan şey edi. Zorluqnen. İşte usullar deysiz, böyle usullar ola bilir. Aslında güzel fikir, mence bu fikirni ATRde de şimdi kirsetmeli. Mına, Ridvan ağa, mektep meselesine qaytar ekende şunı sormağa istedim. Men, misal, Qırımda da mektepte oquğanım vaqıt ve ilâhre bizde ükümetke İşte, muracaat etip, qırımtatar tili mektebini, sınıfını açma imkânları bar edi. Şimdi böyle imkânlar yerli mekteplerde qullanıla bilemi? Yani, çoqmı muracaatlar bar, işte, profil qırımtatar sınıfını açmağa ya da asıl da imkân berilmey? Bu mesele etrafında ne aytarsız? Şimdi, şimdi er şey mına ana-babanıñ areketlerinen bağlı. Eger arizalar olsa, eger ana-babalar talap etse, Müdirge arizalar yazsa, demek olar da qanun boyunca mecburlar böyle sınıflarnı, ya da eger talebelerniñ sayısı az olsa, demek ana tili edebiyat derslerini mıtlaqa kirgizmege protsesske. Onıñ içün iç bir, nasıl aytayım, aletler yoq bu meseleni çezmege, ana tilimizni ögrenmege desek, bu da belki yalan olur. Bar bu yollar, mümkün o yollarnen qullanmağa. Menimce, şimdiki vaziyetke köre, tilniñ vaziyetini köz ögüne alsaq, bular da belki o qadar yeterli degildir, amma o yollarnen qullanmağa bile çoq ana-babalar vazgeçeler. Men bilmeyim, ne içün, utanalarmı, qorqalarmı ya da başqa bir sebepler barmı, amma yazıq ki, çoq ana-babalar öz balalarını İşte, qırımtatar sınıflarına bermeyler, arizalar yapmaylar, qırımtatar tili edebiyat derslerini ögrensin dep demeyler ve bunen soñra işte bir talay problema, bir talay meseleler peyda ola. Ridvan bey, siz şimdi Qırım aqiqatlarını aytasız, men ise em sizlerge, em de şimdi sizlerni baqqanlarğa Aytmağa isteyim, aslında Kiyevde, Ukrainanıñ paytahtında, vaqtınca işğal etilgen topraqlar reintegratsiya nazirligi yaqında qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilmesi ve populârlaştıruv içün kontseptsiyanı yazdı. Siz onı baqıp çıqtıñızmı ve aslında eger de sizlerde bir de bir variantlar onı deñiştirmege, siz onı Mecliske yolladıñızmı ya da başqa yerlerge? Amma men añlam, bu 22, 32 seneleri, e? Ya, mına yaqında qabul etilgen. E, men böyle, men onı nasıl aytam, böyle tafsilâtlı şekilde oqumadım, amma böyle baqıp çıqtım ve birinciden men endi onıñ, işte, baqqanda, Menimce, 22, 32 seneleri bu endi pek keç olacaq ve eger bizler Yigirmi ekinci sene kelecek sene olacaq aslında. Kelecek, amma men bilesiñ ne aytma, yıl-yıldan, yıl-yıldan bu vaziyet ep zayıflaşa ve 32 senesi endi on bir yıldan soñ o vaqıt mektepni bitirgen balaçıqlar daa birinci sınıfqa Barmadılar bu yıl. Onıñ içün men bilmeyim, kerek başqa bir adımlar qıdırmağa. Kerek biz yaparıq onı bir bir vaqıt kelgen soñ degil de, mına bugün başlap, asıl kerek edi on yıl evelsi, 20 yıl evelsi başlamağa bu areketlerni. Amma bilmeyim nasıl, nasıl etmege de, mına bugünden bazı bir yañı şeylerni başlamağa kerek. Yañı usullarnı qullanmağa kerek. Ya sizince, sizince bu nasıl usullar ola bile? Yani ne teklif etel, eter ediñiz, neni deñiştirer ediñiz şimdi? Ve atta mektepte çalışasıñız, programmalarnı da bilesiñiz, köresiñiz, belki programmalarnı bir modernizatsiya yapmağa kerek, bir başqa şekilde olarnı işlep çıqarmalı. Yani nasıl köresiz bu yollarnı? Bu, Gülsüm, eger biz tasil mevzunı alsaq, bu aslında olğan programmalar ve olğan mektepteki şaraitler bir-birine iç uymağan bam-başqa bir şeyler. Bilmeyim, mında öyle. Çünki balalarğa iç meraq yoq, balalar şimdi episi ellerinde çeşit türlü gadjetler, birisinde telefon, birisinde iPad, birisinde iPhone, daa bir şey. Ve balalar bütün vaqıt o şeyler içerisinde. Sen tahtada bir şey yazasıñ ya da bir şeyler aytasıñ, şimdi o protsessi bam-başqa olmaq kerek, çünki bizde ayat bam-başqa oldı. Mına ayattaki usullarnı biz ayatta mına Skypnen laf etemiz, Kyivden çoq şeylerni mümkün Amerikanen laf etmege. Mektepte ise tahtada bornen bir şeyler yazmaq kerek. Soñ balalarğa nasıl meraqlı olacaq bu şeyler? Ya da kitap açıp oqumağa kerek bir şeyler. Men işte mına bu şeylerni deñiştirmek kerek, bir şeyler yañı usullarnı qullanmağa kerek. Keliñiz, deñiştireyik. Aslında, aytmağa ister edim ki, Ridvan bey, men balalıqta olğanda, endi ATRniñ böyle eñ parlaq vaqıtlarını kene aqlıma kelse, sabadan Men ve eminim Gülsum de sizlernen uyana edi. Ve aslında bugün Facebook saifeñizge kirgende fonovıy fotoresimde bu saba erte ATRde fotoresimni kördim. Ne zaman bizler kene Ridvan Halilovnen uyanacaqmız? Saba ertedemi? Bilmeyim, belkim YouTubeta, belkim Instagramda. Farqlı meydançıqlar bar. Amma ğaliba sizde Instagramda bar edi böyle bir qaç leyhalar, degilmi? İşte qırımtatar tilini ögrenip. Bilmeyim, Gülsüm, biz bunda, ebet, bazı bir leyhalar bar, amma uyanmaq degil, ziyadece mennen beraber yatıp yuqlama mümkün, çünki biz ziyadece aqşamüstü toylarda çalışmağa mecbur olasıñ. Ve, amma, amma saba ertege kelgende, bilmeyim, bu qıyın mesele, tüşünmege kerek, Müslim. No, er saba uyanğanda men saña telefon aça bilem, eger yardım etseñ. Beklerim, endi. Ya da aqşam ayneni belki. Aytılğan sözleriñiz qayd etildi mında. Sağ ol, sağ ol. Ve Ridvan ağa, daa şunı soramağa isteyim, mına biraz ciddiyleşsek, ana-babalarnıñ istegi çoq müim dep ayttıñız da, mına bazılarda böyle fikirler bar ki, sanki dersiñ, işte, qırımtatar tili şimdiki şartlarda, yani şimdiki bizim devirimizde öyle pek aktual degil ve qırımtatar tiliniñ ögrenilüvi nıñ pek zaruriyeti de yoqtır, dep aytalar bazıları, çünki ingliz tili bar, bilmeyim, kerek şimdi çin tilini ögrenmege, men misal olaraq böyle çin, çin tilini balalıqtan balalarğa ögretkenlerni tanıyım qırımtatarlar sırasında. Ve aytalar ki, mına bu dünya tillerini, olarnı, olarnı ögrenmeli. Yani buna qarşı nasıl bir argumentlerni ketirer ediñiz? Men bilmeyim, bu elbette pek yañlış fikir, öyle fikirler olsa, amma menimce pek az adam öyle tüşüne. Asılda insanlar, mına men bilmeyim ne içün, olar bileler çoqusı, çünki tilni bilmek kerek, e, ana tilimiz, e, bu bizim tarihimiz, milletimiz, amma ne içündir onı bilmeyler. Böyle tolusınen red etken ve Böyle fikirlerni bildirgen insanlarnı men çoq bilmeyim, amma bar, sen doğru aytasıñ. Bu hususta, bilesiñ, men daa ne aytmağa isteyim, ziyadece bu tilnen beraberlikte milliy terbiye meselesi de bar. Mına, men mektepte, daa bir kere aytayım, mektepte çalışasıñ, balaçıqlar tek til degil, atta bizim milliy terbiye, büyüklerge ürmet, özüni alıp barmaq, selâm bermek, Biz mına bu şeylerni coyamız ket-kete yavaş-yavaş. Ve mına bu episi bunıñnen beraber dinimizni coyamız yavaş-yavaş. Mına bu episi beraberlikte işte halqımıznıñ esas negizlerini coyamız. Mına bu havflı, mına bu pek havflı şey. Ve olarnıñ arasında elbette birinci yerde til tura. Ve men mına bu şeylerge pek, bilmeyim, pek eyecanlanam. Atta derste Pek nervalanasıñ, lâkin bilmeyim, işte, bazı bir yollar tapmaq kerek, balaçıqlarda yañıdan meraq doğurmağa kerek ve bu, elbette, ziyadece ana-babanen bağlı, qorantada bunıñ temi. Biz aslında ana tilini ögrenmege, ögrenmek degil de, biz bilgilerimizni zenginleştirmek kerekmiz. Biz qorantada tilde laf etmege kerekmiz, ögrenmege degil. Laf etmege kerekmiz. Ve şunı da soramağa istedim siznen, Ridvan ağa, çünki siz ATR telekanalınıñ böyle sadıq çalışanlarından birisiñiz ve menim tüşünceme köre ale daa qalbiñiz bizimle beraberlikte ve ATR telekanalınıñ em Qırımda olsun, em de mında olsun qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilüvi ve teşviqatı içün müim böyle bir alet olğanını menden daa yahşı bilesiñiz. Ve şimdiki bizim ATR telekanalımıznıñ qalğan vaziyetini siziñ de malümatlarıñız bardır. Mında şimdi ne yazıq ki böyle sesimizni kesmege tırışmaqtalar. Yani ne dersiñiz bu vaziyetke? Fikirleriñiz neden ibaret ve bu vaziyette aslında siziñ etrafıñızda bulunğan qırımlılar ne ayta? Şimdi, e, bu yerde insanlar daima bu aqta tüşüneler ve soraylar, elbette, sanki dersiñ, çoqusı insanlar, doğrusını aytsam, beliler, sanki men aftada bir kere mıtlaqa Kiyevke baram, yırla sazım ya da bir programmalar yapam, soñ qaytıp kelem ya da anda ziyadece bulunam. Amma men aytam ki, yoq, böyle degil. Onıñ içün soraylar, ne, nasıl vaziyet, meraq çoq. Ve me, bilmeyim, biz mında şaşamız, ne içündir er yıl, er yılnıñ başı mına böyle problemanen başlana, ATRde daima mına böyle vaziyet. Şaşılacaq bir şey, bizde, elbette, bizge mından qıyındır bu meseleni tolusınen içerisinden añlamağa, lâkin, elbet, bilgen insanlar añlaylar ve bizler añlatmağa tırışamız, endi ne yapayıq, amma adamlar işte Eyecan, adamlar isteyler seyir etmege ve sualler pek çoq. Amma ahır-soñu er kes ümüt ete, biz bilemiz, keçken seferleri kibi ümüt etemiz, bu sefer de vaziyet çezilir ve er şey güzel olur. Amma Ümütler Ridvan bey, böyle. bizlernen olğanıñız içün, ATRnen, Lâlenen, Meydannen, bütün qırımtatar medialarınen, qırımtatar tilinen ve aslında Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Bizler ise devam etecekmiz. Sağ oluñız. Bizim efirimizde Ridvan Halilov, mediacı, bulundı ve bizlernen güzel fikirlernen paylaştı. Bizler devam etemiz. Teşekkürler, Ridvan ağa. Sağ olun. Eyliklerde körüşkence. E, biz de devam etemiz. Şimdi bir qaç daqiqadan, atta saniyeden bizim yayınımızğa nevbetteki musafirimiz bağlanmalı. Nariman ağa Celâl, ğaliba, biz ile bağlanacaq, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini. E, usulını tapqan adam ve onen, mence, daa çoq böyle, bilesiñ, siyasiy meselelerini de köteremiz. Çünki tilniñ ögrenilüvi devlet seviyesinde Onı muzakere etmek, mence, çoq müim. Sayğılı arqadaşlar, bizim yayınımızğa hoş oluñız. Siziñ sesiñiz bugün de bugün bizler içün pek müim, çünki biz kene de ne qadar böyle güzel ve kerekli meselege yayınımıznı bağışlasaq da, kene de Saif ATR marafonı çerçivesinde ötkerile ve añlağanıñızğa köre, ale daa problemlerimiz çezilmedi. Keliñiz sorayıq, Nariman bey bizlernenmi, degilmi? Bizlernen eken dep aytalar. Selâm aleykum, nasılsıñız, Nariman bey? Selâm aleykum, Nariman ağa. Aleyküm selâm, dostlar, Allağa şükür, yahşımız. Nasılsıñız? Daa bir kere bala-çağa. İyimiz, iyimiz. Bala-çağa yerinde, er kes işte öse, Alla bersin er kesge öyle bahtlı, tınç yaşamağa. Maşallah. Balalarıñız qırımtatarca laf etemi? E, tırışamız, olar ebet öz ana tilini laf etmege bilsinler. Elbet, rus tilinden de öyle bir saqlanmaq iç çare yoqtır, çünki, yazıqlar olsun, şimdiki zemaneviy kiçkeneler, olar televizor baqıp, internetten qullanıp, çoq öyle yabancı tillerni kontent qullanalar. Bizler, yazıqlar olsun, ana tilinde bu multfilmleri, bala filmlerin yapmağa işte, yetiştirmeyik. Onıñ içün, elbet, baqıp, tek rus tilini degil, Allağa şükür, ingliz tilinde de, kim istese, başqa bir tillerde tırışa, işte, bermege. Mına bizim oğlançığımız altı yaşında, öyle, nu, elbette, biznen beraber İngliz tilinde saymağa, renklerini aytmağa, birek sözlerini bilmege mına internet vastasınen YouTube kanallarında, multfilmlerde öyle bir ögrendi. Amma, elbette, birinci sırada, birinci nevbette qorantamızda ana tilimiz tura ve tırışamız balaçıqlarımız ana tilinde bir-birinen ve dostlarınen ve bizlernen qonuşsınlar. Aslında, Nariman bey, em sizge, em de bizim seyircilerimizge aytmağa isteyim, eger de sizler balalar içün kelecekni qurmağa isteseñiz, Lâle telekanalını seyir etiñiz. Bu künden başlap sizler endi Patreonğa da qoşula bilirsiñiz ve istegen multfilmlerni bizim ana tilimizde seyir ete bilesiz. Tünevinki marafonğa keçsek, tünevin siz diktantnen bütün qırımtatarlarnen paylaştıñız. Çoqmı adam qoşuldı? Kene de aytmaq mümkün, keçken senedeki kibi öyle bir derecede, men sayısını da öyle bir doğrudan-doğru bilmeyim, bir qaç yüz adam qoşuldı, sağ olsunlar. Men bellesem, eger çalışsaq, bu sayısı da arttırar. Amma cevaplarımız da keldi, çoq adam sağ oluñız deyler, teşekkürler bildireler. Kene de aytmağa isteyim, eñ birinci maqsadımız, elbette, mında birisiniñ öyle bilgilerini sınalamaq degil de, halqımızın, ana tilimizin meselesine bir diqqatını kene de çekmege, olarnı bu til meselesin etrafında birleştirmege tırıştıq. Bu mevzu kene de öyle bir çette keçmesin dep, öyle bir kününe bizler bir daqqamı, on daqqamı, yarım saat bu tilimiz aqqında tüşünip alayıq, ne ola, nasıl problemler bar, nasıl bir, belkim, ğalebeler bar. Sağ olsunlar, başqa da teşebbüsler, teşkilâtlar qoşulalar. Mına, Qırım Junior Flashmob yarışını öyle bir yaptı. Bizde Qırımda endi öyle qorantalar da bar, qayda ana-babaları da, balaları da öyle bir rolik çıqarıp, şiirlerini oqup, yır, türkülerini yırlap internette yerleştireler. Onıñ içün men mına buña episine baqıp, inanam, ne ise tilimiz yaşaycaq, belkim şimdi güzel öyle bir kerekli alda olmasa da, kelecekte mına köremiz, balaçıqlar onı öz omuzlarında ya da öyle bir aytsaq, öz tilinden onı işte yaşamağa devam ettirecekler. Ya bu onlayn diktantta iştirak etkenlerniñ ekseriyeti gençlermi ya da esli başlılarmı? Böyle bir bu meseleni taqip ettiñizmi? Mında öyle aytmağa çare yoqtır, çoqça esli başlılarmı ya da çoqça, er kes iştirak etti ve eñ güzeli, bilesiz nede, coğrafiya büyük oldı. Elbette, Qırımdan başqa Ukrainada iştirak ettiler, Kiyevden, Odessadan, Poltavadan bizge öyle bir diktantlar yolladılar, Qoşma Ştatlardan, Türkiyeden, başqa bir yerlerden öyle bir diktant biz de yazdıq, öyle bir haber keldi. Onıñ içün onı halqara öyle bir tedbir aytmaq mümkün. Onı da istedik yapmağa, çünki mına bir Türkiyeden, Yalova şeerinden bir semetdeşimiz de yazdı: Men Türkiyede yaşasam da, şimdi onlayn qırımtatar tili kurslarına öyle bir qoşuldım, öz ana tilini ögrenmege tırışam. Elbet, o türk tilini, bizim öyle bir qardaş tilini yahşı biledir, amma mına maşşalla aytmağa isteyim, öz ana tilini de ögrenmege, onıñ inceliklerini bilmege adam tırışa, yaş adam degildir öyle bir. Şimdi duyamız, başladıq yazılışmağa ve qısmet olsa, bir-birimizniñ aqqında bek malümat almağa da tırışamız. Qırım mümkün men şunı soramaq, Qırım işğal etilgeninden soñra, işte, Putinniñ fermanınen sanki dersiñ böyle sözde qırımtatarlarnıñ reabilitatsiyası degen böyle bir ferman çıqqan edi. Nariman ağa, siz bu fermannıñ aslında faydasını bir de bir şekilde kördiñizmi Qırımda? Yoq, bu aslında boş bir vesiqa, çünki men onı evel de aytqan edim, Meclisniñ mahkemesi olğanında bu o vaqıttaki Qırım prokurorınıñ Natalya Poklonskaya közüne baqıp aytqan edim da, 91-nci senede Rusiyede küçlü bir qanun qabul etilgen edi, o reabilitatsiya repressirovanных narodov, ve bu qanunda bayağı bizim aqlarımıznı qorçalamaq içün qırslanılğan bazı bizim şeylerin tilini, cumhuriyetni. qaytarmaq içün bayağı küçlü öyle bir maddeler bar edi, amma bu qanun o vaqıtları da, şimdiki zamanında da çalışmay. Onıñ içün men o vaqıtları degen edim, Госпожа Poklonskaya dep, siz prokuror olaraq bizge mına qabaatlaysız bir şeyden, amma sizge büyük bir ricam bar dedim. Siz prokuror olaraq mına bu memuriyetlerden, ükümetinden talap etiñiz, ne içün olar bu Rusiye qanunı yerine ketirmeyler? Elbette, o ğaripçik bu qanun aqqında iç te eşitmegen edi, onıñ içün öyle bir qorqıp añlamayıp maña baqtı. Onıñ içün men bellesem, Putin imzalağan firmanı bu tek halqımızda yazıqlar az, amma olğan kollaborantlar içün bir, bilmeyim, öyle bir kâğıt oldı. Olar çoq yerli mında televideniyede çıqışlar yaptılar, nasıl bu firmandan öyle bir yaşayışımız deñişti, nasıl güzel oldı da ve ilâhre, ilâhre. Amma Qırımda er bir yaşağan qırımtatar sizge aytar, bir şey deñişmedi. Problemlerimiz nasıl bar edi, öyle de devam ettiler. Tilimiz, yazıqlar olsun, olar mına maqtanalar, tilimiz devlet statusına köterilgen soñ da Qırımda onıñ vaziyeti iç te deñişmedi. Ne qadar ağır edi milliy sınıflarını açmağa, o da ağır oladır. Ne qadar ocalarını tapmağa, tecribeli, güzel ocalarnı tapmağa ağır edi, şimdi de öyle. Ne qadar bizim balaçıqlarımıznıñ sayısı, talebelerimizniñ sayısı kerekli derecede mekteplerde öz ana tilinde tasil almağa ya da onı fen olaraq ögrenmege az edi, o qadar da qaldı. Anda deñişmeler bir qaç, belkim, yüzmi, 200 farqlığı ola bilir, amma öyle bir kerekli çoqluq deñişmeler öyle olmadı. Onıñ içün bütün bu maqtanılğan firmanlar, deñişmeler ve ilâhre, ilâhre bizge kerekli öyle bir inkişaf etmek içün deñişmeler iç te ketirmediler. Onıñ içün problema nasıl bar edi, tilimizniñ probleması öyle de qaldı, o öyle de onı çezmek içün çalışmaq borclumız ve çalışamız. Nariman bey, eger de bizler fermanlar degil de, devlet degil de, bizim ayatiy adiselerni alsaq, bilemiz ki, endi Qırımnıñ işğali, işğaliniñ yedinci senesi ve em siyasetşınaslar, em de böyle cemaatnen çalışqan adamlar deyler ki, qırımtatarlar özlerinde daa çoq qapalı qalalar, kapsulâtsiya deyler bu protsesske, ve çoqusı şimdi dinni seçti, çünki böylece devlet işlerden ya da siyasetten özlerini çetleştirmege istey. Faqat böyle protsess olacaqmı, yoqmı, sizge böyle sual, ruslar ya da başqa milletler bizlerni añlamasınler dep, bizler qırımtatarca laf etecekmizmi Qırımda? Siz Qırımnı daa çoq bilesiz, yedi sene devamında onı daa çoq nezaret etesiz. Aytıñız, olacaqmı böyle vaziyet bizlerde? Baqıñız, men bu fikirlernen öyle bir tanışım, haberim bar, bazı bizim semetdeşlerimiz, yaşlar olsun, esli-başlılar olsun, böyle fikirler arada-sırada internette olsun, qonuşqanda aytalar, amma men olardan 100% razı degilim, çünki o öyle bir fragmentar bir baqışları, umumiy baqsaq, baqıñız, din tarafından inkişafımız ya da doğru aytmağa ğayrıdan tiklenüv, o çoqtan başlandı ve yıl-yıldan dinge, İslam dinimizge yaqınlaşqan, onı ögrengen, onıñ ibadetlerini yapqan yaşlarımız da, qartlarımız da çoqlaşa edi. Öyle edi. İşğal bar edimi, yoqmı, bu protsess endi ketişat öyle bir bar edi ve küçlene, öyle aytmaq mümkün edi, işte, küçlene edi. Onıñ içün bu parallel öyle bir ketişatlar. Ekinci taraftan, ekinci fikir. Din ibadetlerini yapmaq ve öz ana tilini bilmek ve ondan laf etmek bir-birine iç te qarşı kelmey. Asılında qarşı kelmey. Allahqa şükür, Qırımda çoq imamlar ana tilimizde hutbeler oquylar, ana tilimizde dualarını keçireler. Onıñ içün imkânlarımız bar, dinimizni de bilmege, ana tilimizde de kerekli kitaplarnı da oqumağa, bilgi almağa ana tilimizde. Onıñ içün bu eki ketişat bir-birine iç te tesir ketmey. Amma bar aramızda öyle bir yaşlarmı, ya da men bilmeyim, öyle adamlar aytayıq, qaysıları ne içündir öyle bir ayırılmağa tırışalar. Olar bir taraftan din öyle bir birinci sırağa qoyalar, birinci nevbetke, ana tilimizni, milliy adetlerimizni ne içündir öyle bir çetke bıraqmağa tırışalar. Bar öyle adamlar, ne qadar olarnıñ sayısı aytmağa maña ağırdır, çünki soñki yılları bir sotsiologiya keçirmege iç te çaremiz yoq. Amma ekinci tarafı da bar, böyle milletçi adamlar, ana tilimizni saqlamaq içün areket yapqan ya da böyle bir söznen qol tutqan adamlar öz dinine, islam ibadetlerine öyle bir, nasıl aytayım, suvuq baqalar. Onıñ içün mında er vaqıttaki kibi, men bellesem, öyle bir orta yol olmaq kerek. Ne qadar bizde mına bu orta fikirde turğan, orta pozitsiyada turğan adamlarımız, eñ birinciden yaş adamlarımız olsa, o qadar bizim halqımıznıñ ketişatı güzel olacaq, kelecegi de güzel olacaq. Çünki dinimizde, tilimizde bizim kim olğanımızın öyle bir esasında turalar. Bir, bir şeyden öyle bir vazgeçmege iç te çare yoqtır. Onıñ içün men şahsiy er vaqıt çağıram, dinimizni de bileyik, tilimizni de bileyik, tarihımıznı da ve, elbette, adetlerimizni de bilmek kerekmiz. Ondan soñ sen öyle bir tolu insan özüni, tolu qırımtatar özüni bir saya bilirsiñ. Elbette, er bir adam bir şeyden vazgeçe bilir, amma bu esastan nasıl sen vazgeçecesiñ? Soñ sen özüni kim dep sayacasıñ? Onı işte mına sporlaşalar adamlar, munaqaşalar da bar, qavğalar da arada-sırada öyle bir çıqa. Amma ne ise, men bellesem, halqımıznıñ çoqluğı özüni qırımtatar dep ve, elbette, elhamdülilâ, musulman dep sayalar. Kim istese, qaysı bir kelimeni birinci sırağa qoymağa, onı qoyacaq, amma olar bir-biriniñ yanında er vaqıt olur. Şahsiy men, bir içimde öyle bir içteki bir konflikt bile yoqtır. Men kim birinci? Maña farqı yoqtır. Men qırımtatarım, musulmanım, ana tili bilmege ve ondan laf etmege tırışam, tarihımıznı ögrenmege tırışam ve asılında içimde bir problem de çıqmay. Ne içün başqa adamlarda bu problem? İşte, Onıñ bekim sebepleri bar, olarnı ögrenip, işte, olardan çalışmaq kerek. Nariman ağa, daa şunı sormağa istedim. Mına biz şimdi bundan evel fermanlar aqqında laf ettik de, elbette ki, eñ baştan Rusiyeniñ bu fermanğa uymaycağını ve sadece közboyalav içün yapqanını bu añlaşıla. Amma bugünde-bugün Ukraina ükümeti tarafından böyle meraqlı bir teşebbüs seslendirildi. Bu, demek, İşğal etilgen territoriyalar boyunca Reintegratsiya nazirligi qırımtatar tiliniñ populârizatsiyası, keñleştirilmesi ve saqlanıluvı, inkişaf ettirilmesi boyunca böyle bir kontseptsiya tizilmesi teşebbüsinde bulundı ki, bu meselede mende böyle kognitiv bir dissonans olsa da, çünki bu nazirlik bir taraftan ATR telekanalını qapata ki, ATR telekanalı qırımtatar tiliniñ keñleştirilüvi, inkişaf ettirilüvi teşviqatı içün çoq müim ve küçlü bir alettir, amma ne ise, Buna baqmadan, bu kontseptsiyalarnı olar şimdi qırımtatar temsilcilerimiz ile böyle tizmege planlaştıra. Aslında bu areketnen memnünsiñizmi? Bu kontseptsiyanen tanış oldıñızmı? Ve siziñce onıñ amelge keçirilmesi içün yani nasıl bir areket qullanılmalı, sadece kâğıtta qalmaması içün ki, Ukrainada ne yazıq ki, bir çoq şeyler kâğıtlarda qala? Amma mümkün olsa cevabıñız qısqa olsun, çünki bizlerde daa bir musafirimiz bar. Bir dört daqqamız, üç-dört daqqamız bar, Nariman ağa. Güzel, dostlar, Ukrainanıñ siyasetiniñ bir yaramay adeti bar, olar yahşı vesiqalar da, yahşı öyle bir kontseptsiyalar da çıqarsalar, olarnıñ yerine ketirmesine kerekli adımlar, yazıqlar olsun, öyle bir yapıp yetiştiralmaylarmı, istemeylermi ve ilâhre. Onlar yıllar, on yıl, 20 yıl devamında bayağı öyle bir güzel areketler yapıldı, qararlar alındı. Hatırlaysız, tap Qırımda, Qırımdaki parlament ana tili oğrunda küreş kontseptsiyasını da qabul etken edi, amma onı yerine ketirmesi, işte, beceralmadı öyle bir devlet. Qırım, işte, Muhtar Cumhuriyeti yetiştiralmadı. Onıñ içün bu teşebbüsi pek güzel. Ve oña tek qol tutmaq kerek. Elbette, mütehassıslar çalışıp, men bilem, Mecliste bu kontseptsiya etrafında muzakereler, işte, teklifler öyle bir muzakere etile ve, elbette, diqqat ayırıla. ATR içün aytqan edim, tilimizniñ büyük bir probleması onıñ mot etmege, populâr etmege halqımız içün birinciden ve onı becergen, hatırlaysız, bir qaç yıl evel tamam ATR telekanal becerdi. Çoq bizim balaçıqlarımız, büyüklerimiz ana tilimizni sevmege başladı, bilmege başladı, qullanmağa başladı ATR işte yardımınen, yardımı ile. Onıñ içün ükümetke bu tarafından da ATRniñ faydasını körsetmege biz mecburmız ve onı yapacamız qısmet olsa, ve bu aletni mıtlaq qullanmaq kerek devletimiz, çünki bu zemaneviy zamanında televideniyesiz işte böyle maqsadlarğa yetişmege iç te çare bolmaz. Onıñ içün bu problemalarnı işte bir-birine bağlap çezmek kerek. Onıñ içün Alla, Alla bersin de zemaneviy Ukrainanıñ siyasetçilerini ve memurlarınıñ iradesi de, aqılı da yerinde olsun ve olar bu qararlarnı yerine ketirmege çalışsınlar ve becersinler. Nariman bey, mende böyle bir sual peyda oldı. Populâr deysiñiz, qırımtatar tili olmaq kerek. Lâkin bizler, aslında sizni tek siyasetçi olaraq degil de, mediacı olaraq da duyam. Sizde böyle şey qaldı, eminim. Siz aslında siyasetçiler böyle Qurultay toplaşuvlardan çıqıp, Rusçamı başlaysız laf etmege, yoqsam qırımtatarca devam etesiz? Çeşit türlü, çeşit türlü vaziyetler ola. Allağa şükür, Qurultay, yerli meclisler, milliy areketniñ öyle iştirakçilernen çoqça, men öyle 100% demem, amma çoqça ana tilimizde laf etmege tırışam. Öyle de esli-başlı dostlarım bar, olar tek ana tilinde degil de, rus, rus Bir köyniñ ya da şeerniñ rus variantını aytsañ, zemaneviy, olar birden, men böyle yerini bilmeyim, Nariman bey, deyler. I sen mecbursıñ endi bu adamnen eski adlarnı da ögrenmege, olarnı qullanmağa. Sağ olsunlar bu adamlar, çünki bu problemanı öyle şekilde çezmege tırışalar. Men şahsiy balalıqtan yahşı ana tilimizni bilmey edim. Mına ATRde çalışıp, maqaleler yazıp ve dostlarımıznen, işdeşlerimnen öyle bir qonuşıp, men ana tilimizde, mına körgeniñiz kibi, belkim dülber degil, amma men belesem yahşı derecede Aksine, çoq yahşı laf etesiz. Nariman ağa, ya mına qırımtatar halqınıñ temsilcisi olaraq siziñ fikiriñizce, er bir qırımtatar milliy meclis azası qırımtatar tilini bilmelimi? Borclumı? Borclu, elbette, borclu ve tek bilmek degil de, qullanmaq borclu ve Allağa şükür, şimdiki meclis azalarıñ çoqluğı, belkim 100%, onı baqmaq kerek, ana tilimizni bile ve qullana, atta onı yahşı bilmegen birek meclis azaları şimdiki bu işte problemanı yavaş-yavaş çezmege tırışalar ve ana tilimizde laf etmege tırışalar. Çoq güzeldir. Şimdi bizler em de Meclis azalarını, em de Qurultay azalarını, büyük qırımtatar bizim Kongressimizniñ azalarını de qırımtatarca laf etmege çağıramız. Bizlerge örnek oluñız, lütfen, bizler de em de siyasette iştirak etecekmiz, em de qırımtatar tilinde. Laf etecekmiz. Çoq sağ oluñız, Nariman bey. Teşekkürler. Alla razı olsun, dostlar. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini bizle canlı bağda edi, Nariman bey Celâl. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, ğaliba, bizde nevbetteki musafir bar, degilmi? Ebet, Ediye Muslimova, Armançıq jurnalınıñ, dergisiniñ muarriri. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Ediye hanım. Aqşam şerifler mubarek olsun, dostlar. Cümlemizge. Nasılsıñız? Bayramımız, Ana tili künü bayramımız hayırlı olsun. Ne yapasız şimdi, nerde bulunasız? Aqmescitte, ana topraqtan size çoq selâmlar. Aleyküm selâm. Ve, ve elbette, bu bayram da degil, bu böyle, böyle künler er kün kerek olmaq, olmaq kerek bizim yaşayışımızda. Çünki bayram ne, o bir kün ola, bite, kite. Amma ana tili, onıñ saqlanmaq, ondan laf etmek, ondan işletmek, bu bizim er kün bir şimdiki zamanda eñ ağır, eñ büyük bir problem keçe. Ana tili, elbette ki, bizim atalarımıznıñ aytqanı kibi de, birinciden qorantadan ve balalıqtan başlay. Ve aynen bu yöñelişte siziñ Armançıq mecmuañız da çalışa edi, çalışmağa da devam ete. Faaliyetiñiz aqqında biraz biz, biraz biznen, bizlernen paylaşırmısıñız? Yani şimdi Armançıq mecmuası küçük balalar arasında, qırımtatar qorantaları arasında böyle populârmı? Ne qadar abuneciñiz bar? Nasıl Ne qadar, vaziyetiñiz e, nasıl vaziyetiñiz umumen? Aqılımda bıltır Bir yıl evel siz meni bir davet etken ediñiz efiriñizge ve mende bir, nasıl, bir, men öyle qorqudan aytqan edim ve qorqu da degil, bu bir isterika kibi, jurnala yazılmaylar, amma men biledim o zaman vot Üç biñ bu şimdik eki yarım biñ biz oldıq abunecilerimiz. Elbette, yıl-yıldan azlaşa. Men bilmeyim ne sebepten. Yoq, bilem, bilem, elbette, bilmeyim demek. Şimdi aqlımnı tikaran toplayım da, size añlatayım. Biz şimdik bile çalışqanda men birincide Kendime çeke edim. Añlatmayım yahşı, jurnal yahşı şekilde degil, onıñ içün abunecilerniñ sayısı bile çıqmay deyip. Amma şimdi añlayım, bu bizim gruppamıznıñ, bizim işçilerimizniñ qabaatı bir şeyde yoqtır. Bu armançıqnıñ sayısı, bu bizim ana tilimizniñ ağır vaziyette, men onı er erde añlatam, onıñ köstergiçi. Çünki şimdi balalar, ana-babalar oqumasalar bu jurnalı, kelecekte Yañı dünya, Qırım gazeta, Yıldız mecmuamızı kim oqucaq? Ana tilinde biz şimdi laf etemiz efirde serbest, amma bir qaç yıldan soñ kim laf etecek, kim añlaycaq? Onıñ içün şimdikten, balalıqtan, baladan laf etseñ, onı ana tilinde oqusañ, soñ kelecekte bu endi açılır ve biler. Men er vaqıt, daa on yıl, bu, bu yıl jurnalımıza on yıl tola. Men daa on yıl evel dedim, biz bir urluq atamız toprağa, onıñ da adı Armançıq bala jurnalı. Ediye, Ediye hanım, sizlernen, sizlernen kim çalışa? Taqımıñıznı aytıñız bizlerge lütfen. Olar kimler aslında? Qaramanlarıñıznı aytıñız. Ebet, olar qaramanlar kerçekten de. Zera kim? Biz Zera hanımdan birinci künden, birinci sanından başladıq çalışmaya. Bu ressam. Şimdi bir yıldan berli bize qoşuldı komandamıza ekinci ressam bu Osman İslâmov. Yaş bir genç ressamcı, ressamımız. Soñ, elbette, bizim zolotoy fond, altın fondumız bar. Bu Münevver hanım Mecitova, o redaktorlıq yapa ve o endi bir 50 yıldan berli çalışa milliy matbuatlarda. O, Özbekistanda da Lenin bayrağında çalışa edi. Ondan başlağan edi. Ve menim yardımcım Leyla hanım Alimova, böyle ufaq beş kişi çalışa jurnalda. Ya ne qadar şimdi abuneciñiz bar mecmuağa? Eki yarım, eki yarım biñ. Bu yeterlimi? Bu çoqmı siziñce? Em biz böyle çalışmaya normal bir şekilde çalışmaq içün bir 5000-den lâzimdir. Amma biz onı 2015-nci senede bizde 6000, 6300 abunecimiz bar. Bağ üzüldi. Ediye hanım, biz sizni körmeymiz, bağ üzüldi, ğaliba. Amma kel, beraber laf eteyik, eger de Ediye hanım, belkim, şimdi internet Qırımda zor, internetnen Qırımda zor. Aslında, bilesiz, Qırımnen er vaqıt bağlanğanımız vaqıt ne içündir böyle problemler meydanğa kele. Men bazen tüşünem, tesadufmı acaba dep, ya da tesaduf degil, amma şimdiki şaraitlerni köz ögüne alacaq olsaq, tesaduf demek zor. Aslında, balalıqta sende bar edimi bu mecmua, ya sen qırımtatar kitaplarını oquy ediñmi balalıqta? Yoq, balalıqta bizde, men bala ekende, ğaliba, o mecmua daa çıqmay edi. Çıqmay edi. Çıqmay edi, ğaliba. Amma Ediye hanım bizlerge çıqtı. Ayttı. Ediye hanım. Allo, eşitesizmi? Eşitem sizni. Abonecilerniñ miqdarı 2000 ayta ediñiz ve keçken seneler 6000 olğanı vaqıt bu, yani normal olğanını bildirgen ediñiz. Ya mına siziñ fikiriñizce ne içün bu qadar azlaştı abonecilerniñ miqdarı? Ne qadar, misal, aboneniñ fiyatı, bilmeyim, ğaliba o qadar çoq da degil para fiyatı. Fiyatı biñ, bilmeyim, 1700 ruble, bu ne qadar Dollar men añlamayım. 20, 20 dollar ğaliba. Bu, bu yarım yılda ya da? Er ay çıqa, yılda, yılda 12 sanı. 32 sayfelik jurnal şimdi oldı, çünki birinci sayfeleri. Biz onı eñ yufaqlarımızğa, kecetaylarğa yaptıq. Olar birinci sanları yufaqlara, soñ ziyadece. Ve hususan bu, bile alsañ, bu aileviy jurnal. Çünki ana-babası da oquya bilir. Men qaç kere aytam, añlatam, qorantañızdan oturğanda, çay içkende, laf etkende alıñız, oquñız, balalarıñızı ögretiñiz. Men Añlata, añlata, bilmeyim endi nasıl, belkim duşman da olğandırım bazı insanlara. Çünki olar bezeler, nasıl añlatmaq, nasıl tilsizge, tilsizni laf ettirmek, körsüz nasıl, kör adamğa köstermek ve qulağı eşitmegen insanı eşittirmek, nasıl? Ediye hanım, yaqında Ukraina devleti qırımtatar tilini populâr etmek içün ve inkişaf ettirmek içün kontseptsiyanı işletti. Siz aslında bu kontseptsiyanı baqıp çıqtıñızmı? Baqıp çıqtım. Begendiñizmi? Ve biz bir 20 yılğa, biz 20 yılğa, 20-25 yılğa keç qaldıq. Böyle kontseptsiyalar taa o zaman kerek edi yapmağa ve işlettirmege. Ebet, men er vaqıt dedim, latince keçmege, latince ögrenmege balalarğa kerek eñ yufaq soylarına, eñ yufaq kitapçıqlar kerek olaraq köstermege. Çünki şimdiki, misal, men kibi yaşlara, yaşımda, nasıl olar latince oquy almazlar, o zorluq çekerler. Sorañız, bizde jurnallar çıqa, gazetalar çıqa, Çoqusıları oqumay oluylarmı latince? Oquy almaylar. Onıñ içün bu eñ yufaqlarğa kerek, yufaq balalarımızğa kerek böyle kitaplar, renkli kitap, añlaşılğan kitap. Ve onda ona baqa, baqıp ana-babası da ögrene bilir. Çoq sağ oluñız, Ediye hanım. Bir şey degil. Çoq sağ oluñız. Eminim, Armançıq jurnalını tek qırımtatarlar degil de, 2000 adam degil de, em ukrainliler, em ruslar, em de başqa milletler de oquycaq. İnşallah, böyle saatler kelecek. Siz de bizlernen oluñız, bizler de sizlernen olacamız er zaman. Bizler ise marafonımıznı... Ediye hanım Muslimova bizle canlı bağda edi, Armançıq mecmuasınıñ baş muarriri. Bağışla, bizde endi bir qaç daqqa qaldımı, yoqmı? Yoq, vaqtımız aslında yekünlense bile bu bölükte biz onı çoza bilemiz. Problem degil. O sebepten şimdi yayınımızğa bir musafirni bağlamaq içün iç bir problem yoqtır. Güzel. Bunıñ içün bizim efirimizde şimdi daa bir mediacı Seytcelil Halil buluna. Selâm aleyküm. Nasılsıñız, Seytcelil Selâm bey? aleyküm. Selâm aleyküm, Gülsüm hanım, Müslim bey. Müslim bey, Gülsüm hanım. Soñ işleriñiz nasıl ve tünevinki marafon Qırımda nasıl keçti? Dümen başında oturğanıñızğa köre işler yahşı bir yerge ketesiz. E, işlerimiz bir yoruq. Pek yahşı degil, Allağa şükür deyik, sabır etemiz mına ve işte olğanına şükür deymiz. E, dümen başındamız. Aluştağa kezintiler, işte ana baar, baar nefesi endi kelmekte, duyamız. Daa çoq, daa teren nefes almaq içün yalı boyuna ketemiz. Siz nasılsız? Maşallah. Bizler de pek güzelmiz. Tünevinki marafon nasıl olıp keçti? Teessuratlarıñıznen ve bir de bir güzel fikirlernen musafirlerden bizlernen de paylaşıp olursıñızmı, Seytcelil bey? Bizde tünevin saat ondan başlap saat üçke qadar, on beşke qadar QTVde, Crimean Tatars Club saytınıñ resurslarında, platformalarında marafon keçti. Bir sıra meraqlı musafirlerimiz subetlerimizge keldiler, qoşuldılar, qol tuttılar, ana tilimiz yañğıradı. Kene de onı inkişaf etmek içün, kene de onı unuttırmamaq içün yollarnı qıdırdıq, laf ettik. Ziyadece kene de sadece yañğırattıq tilimizni. Ve mence bu yeterli oldı. Ebet, evelkisi zamanları kibi olmadı. Çünki biz ATRda, Qırımda olğan vaqıtta daa büyük, daa salmaqlı işler yapa edik. Şimdi ise mına qolumızdan kelgenini yapamız. Daa ziyade biz degil, bizim işte müdirlerimiz, Elzara hanım, Lilâ hanım. Ya belkim bir de bir güzel fikirlerni ayttı musafirler, nasıl usullar bar bizim tilimizni canlandırmaq içün, neler yapmaq kerekmiz? Fikirler aynı on yıl olğanı kibi, on yıl evel olğanı kibi bugün de bir fikir, bir yol, qoranta müiti, qorantada berilgen terbiye tek bu tilimizni saqlay bile. Çünki er şey adamlarğa bağlı. Ya aslında tünevin bu efirge azırlağanda men Seytcelil beyge telefon açtım ve dedim, bizlerde aslında qırımtatar tilinde olğan kontent, yani programlar çoqmı, degilmi? Ve şimdi daa bir kere soramaq isteyim, çoqmı sizge köre ve nelerni seyir etesiz? Qırımda men Crimean Tatars kene de Club saytnıñ prodakşnnıñ leyhalarını seyir etem. Olar çıqalar ana tilimizde. Arada-sırada özümniñ yapmağa mevzularınen bağlı yırlarımız mevzularınen saifelerde. Etni yapqan insanlar pek çoq aytıp olamayım. O sebepten tırışamız, ne deyim. Yapılacaq. Ebet, ruslaşqanımız duyula. Bazı insanlar dey, halqımıznıñ 30-40 fayızı araplaşıp kite, qalğan 30-40 fayızı ruslaşıp kite ve tek 10-15 fayız, 20 fayızı qala. Mence, bilmeyim, bu fikir doğrumı, yañlışmı, endi öyle qıymet kesken insanlarnıñ fikirlerini, laflarını eşittim. Amma öyle kibi sözlerge, laflarğa, tüşüncelerge çoq qulaq asmayıp, ümütlerge, ümütler ile yaşamağa devam etemiz. Bağ üzüle, ğaliba, çoq yaman sizni eşitemiz, ne yazıq ki. Alo. Alo. E, men sizni eşitem. Biz sizni pek yaman, ne yazıq ki, köremiz, amma daa böyle bir sualim bar. Mına siz gençler sırasında olğanıñız sebebinden, elbette ki, bu sual, mence, sizlerge de, bizlerge de çoq aktualdir. Mına nasıl tüşünesiz, küçük balalarnıñ diqqatını celp etmek içün qırımtatar tiline angi bir. usullar qullanılmalı? Çünki olar zamanğa uya, e, yani bizim de zamanğa uymamız lâzim bir taraftan, amma bu zamanğa uymaq degende, yani neni yapmalı, nasıl şekilde, nasıl bir ögrenüv, modernizatsiya usullarını çıqarmalı siziñce? Men tasil erbabı degilim, o sebepten tek öz örnegimnen yaş balalarğa işte yolnı köstere bilem. Misal, men çeşit saalarda bilgili olıp da, ana tilimni unutmayıp yaşasam ve bunı kösterip yaşasam, mence bu, bu menim qolumdan kelgen bir yardım ola bile. Balalarnıñ terbiyelevinde, balalarğa doğru yol kösterüvinde. Boldı. Tasil, tasilnen men bağlı degilim, yazıq olsun. Belki bir vaqıtları işte institutnı bitirip ya da bilmeyim cemaat işlerinen daa çoq oğraşıp, bu kibi suallerimizge de cevap tapıp olarım. Aslında bizler bugün bütün bizim musafirlerimizge bir sual beremiz. Sizge de bu sualni bermege isteyim. Ukraina devleti ve vaqtınca işğal etilgen topraqlarnıñ reintegratsiya nazirligi yaqında qırımtatar tilni inkişaf etmek ve populâr etmek içün bir de bir kontseptsiyanı çıqardı. Siz onı baqıp çıqtıñızmı? Eger baqıp eger baqıp çıqtıñız, bir de bir sualleriñiz ya da teklifleriñiz peyda oldımı aslında? Oy, yazıqlar olsun, elbette, cail körünmege istemeyim, amma sizden birinci eşitem mına bu kibi leyhalar aqqında. Bizde mında, bilesiñ, informatsion vakuum kibi. İşte, mına ATR uyduda bar, ustanı çağıramız, işte, bütün şeylerni keliştire, yapa, bir ay keçe, kene ATR yoq ola. Bir ay keçken soñ kene çağıramız ustanı, kene uydumıznı keliştire, yapa, soñ ATR kene başqa yerge köçe. Köçüre, köçüre, bazıda endi işte bağnı da, bağımız üzüle, yazıqlar olsun, o sebepten bu kibi haberlerden de Aslında, haberdar Seytcelil degilmiz. bey, aslında bu kontseptsiyada em de tasilnen bağlı olğan meseleler çezile bilir, em de, misal içün, genç ya da genç degil yırcılarğa olarnıñ yırcı, olarnıñ icatını destek etmek içün grantlar, ğaliba, berilecek, bundan soñ kontent içün. Aslında, eger de bu kontseptsiya kerçekleştirilse, inşallah, Bir çoq güzel usullar endi peyda olacaq. Qırımda şu on beş fayız denilgen qırımtatar kontentni seçilgenler, olar neni bekley aslında, ne aqta programmalarnı bekley, neni seyir etmege isteyler? Sen daa yaqınca olarğa olasıñ, bunıñ içün belkim bu vaziyetni bilesiñdir. Qırım, halqımız, medeniyetimiz, şimdi bizde imkân, imkân, tek bir imkân qaldı, medeniyetimiz aqqında kontent yapmağa, tilimiz aqqında ve dülber Vetanımız aqqında, boldı. Eger evel zamanları bütün işte televizorda, bütün kanallardan, bütün işte radio dalğalarında siyaset aqqında laflar yükseltildi. Şimdi endi siyasetni bu yerde olğanlar mence aqqında yayınlarnı, leyhalarnı bekleyler. Medeniyetimiznen bağlı. Mence, böyle kibi leyhalar çoqça olsa, bu bir de bir tarzda fayda ketire bilir qırımtatar olıp saqlap qalacağımızğa. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Seytcelil bey, bizle bağlanğanıñız içün. Afsus ki, Allah razı olsun. Körüşkence. Eyiklerde körüşkence. Afsus ki, kerçekten de Qırımda internet bağı pek böyle problemli, meseleli. Amma. Aslında, bütün bizim musafirlerimiz bugün bizge aynı şeyni ayttı, elbette qırımtatar tili yaşamaq kerek, elbette bu kibi kontseptsiyalar endi 20 yıldan evelsi olar, onıñ olması kerek edi. Lâkin eger de şimdi den bizler başlasa, başlasaq em de qırımtatarca bu studiyadan çıqıp laf etmege, em de bu kontseptsiyanı kerçekleştirmege, eminim, 50 yıldan soñ, 100 yıldan soñ, belkim bu problemler çezilir. Bu bir ve ekincisi, menim fikirimce, bir de bir şeyni ögrenmek içün ve ögrenmekniñ müim olğanını yazğan bir çoq vesiqalar işlep çıqarmağa mümkün ve bu vesiqalarda aqiqaten de bir çoq kerekli, bir çoq müim olğan, çoq doğru laflarnı, cümlelerni, metinlerni tizip kâğıtqa keçirmek de mümkün. Faqat müim olğan şey bu kâğıtta yazılğanlarnı alıp, amelge, ayatqa keçirmektir. Ve amelge, ayatqa keçirilüvi içün, elbette ki, insanda birinciden istek lâzimdir. Bu istek olmasa, ne qadar böyle bir areketler yapılsın, ne qadar kâğıtlarda doğru şeyler yapılsın, bularnıñ, ne yazıq ki, iç bir faydası olmaz. Onıñ içün bugün aqiqaten de bir çoq bizim studiyamızğa qoşulğanlar aynı şeyni de ayttı. Özümizden başlamalı. Er birimiz qırımtatar tilini ögrensek, er birimiz qırımtatar tilini inkişaf etsek, başqalarına añlatsaq ve teşviqat etsek, işte o vaqıt qırımtatar tili ğayıp olğan tiller sırasından çıqar dep ümüt etem. ATRni seyir etiñiz, qırımtatarca laf etiñiz. Körüşkence. Biz sağlıqlaşmaymız, sayğılı dostlar. Küçük bir müddetten soñra qaytacaqmız, faqat şimdi siziñ diqqatıñızğa Zaman informatsion programması seyir etiñiz. Körüşkence.